Hello. How una dey? Country people and my friends everywhere you dey, I dey salute you. Like I been talk for yesterday tori for my liberation gospel. I talk am say today, if you listen, I said today I'm going to give my liberation gospel in Pidgin English, like yesterday. So Pidgin English is very, very important for those of you who may want to understand West Africans, because it's mostly spoken in West African countries, and it's a language of communication, despite the fact that countries, their Pidgin English differ. Even within a country, in sections of the country, their Pidgin English still differ. But it's something that unites and connects these people. For instance, where I was born in Nigeria, the Pidgin English for a Lagosian is different from that of someone from Warri, South South, which is regarded as a very strong Pidgin, I mean, a very strong city when it comes to the spoken Pidgin English. So, as today be, I dey go back to Pidgin English, because Pidgin English dey very important for us, for people wey no dey understand English wey people wey go school dey speak, they dey easily speak Pidgin English. Pidgin English, everybody dey speak am, even people wey no go school, people wey no even wan go school. You go see old woman wey dey inside market, e go understand you very well. Person wey dey for workshop, people wey dey do different things. I go say everyone wey dey talk, dey understand and speak Pidgin English. Because Pidgin English, you fit add your own vernacular, you fit add your own kurukere word, make you communicate with person. So na why I say make I begin dey use Pidgin English dey talk for this my liberation gospel, so that many people go dey hear wetin I dey yarn. As per they don dey write me say wetin I dey talk na only for Igbo people, but no be only. I know say I be Igbo person, but no be for Igbo people wey I dey talk this liberation gospel. I talk say for Naija, many people dey for bondage, and we wan help to liberate people for that bondage. And not only about politics, for many other things. Because they say if eye dey shed tears, if eye dey cry, e go touch other places. You go see say some people, when they dey cry, they go dey cry for, tear go dey comot from their eye. Some people, tear go dey even comot from their nose. Sorry. Some even tear go dey comot, small saliva go dey comot from their mouth. So these things na organs, for English they dey call am sensory organs. When one dey affected, e go touch other people. So wetin I wan talk today, I wan talk about the rejected stone shall be the cornerstone. And this title, it affects me and you every day for our life, the rejected stone. But I go carry two example talk am, then I go carry our own experiences. You might get your own experience, me might get my own experience, because this thing dey very, very important in our families. You know, when I dey talk say the rejected stone shall be the cornerstone, na so e dey be, na so God make am, na so nature make am, na so humanity. Because as we dey, Whatever we do in this life, dey count for or against us. Many people, you understand wetin I dey talk. But for today own, I go dey mix fluent English and broken, so that I go talk very well wetin I wan talk. I wan read small portion for Bible. I talk am before, me, I be Christian. I know say we be African, but me, I believe in God. I believe in God because e dey work for me. I believe in Jesus Christ. I dey respect anybody for wetin him believe, but I believe say my papa wey dey for heaven, wey give me authority and courage to do wetin I dey do, wey give me this talent, wey give me wisdom, dey guide me. E dey show me sign. E dey tell me many things. And na him I dey believe. Na wetin make me I dey shine. Even when I no get anything, I no dey fear anybody. Anybody wey dey born, I no fear anybody. I only fear my Papa God, because I know wetin e dey do. All of us know as e be. We know as e be for us. So I no go talk my own, talk your own, but na my own I dey talk. So na where I dey get my courage. I no dey worship anybody apart from my Baba God, but I dey respect people o. Make e no be say I no dey respect people. I wan make we go, make I read one or two sections, because I want us to look at the issue of if you be Christian o, e get one guy wey dem dey call Joseph for Bible. I want to dey look, I wan carry the issue of Joseph and Jesus talk small about this rejected stone shall be the cornerstone, because this is very, very important. This rejected stone shall be the cornerstone. Na very, very important title, and na very, very important proverb. E dey happen every day for our life. E dey happen every day for our family. E dey happen every day for our workplace. E dey happen every day from where we come from and countries. Una know say wetin begin make me start with this liberation gospel, na wetin dey happen for Naija. But I don dey spread am because many people don dey contact me say make I talk about this, make I talk about that, and make I begin dey touch small small place where dey rough rough for their life. So na why I say I go talk small about the rejected stone being the cornerstone. And if we go to Acts of the Apostles, chapter 4:11, he said, depending on the Bible where you dey read, but the King James Bible says, "This is the stone which was set at naught of you builders, which is become the head of the corner." And the New International Version says, "Jesus is the stone you builders rejected, which has become the cornerstone." But before I continue, I want to talk about the story. Many of us know about the story of Joseph. Joseph, the dreamer. Many people don't. E get one of my guy for Awka. Sometimes I dey see am watch this my program. Osama Malaika. Many of you know am wey dey play ogene. The guy na him revolutionize ogene music. Many of you know the kind music wey I dey talk. Ogene. They post am sometimes for our newspaper, Africa World News. I go tell the admins, make them download one, post am. The guy dey knack. Even use Joseph, Joseph the dreamer for Bible. You know am. Una know am. How im papa born 12 sons. Shey na Jacob born am. Born 12 sons, including Joseph. But Joseph dey always dream, whereby im brothers dey trees dey bow down to im own trees. I know e always get this. If you tell am him papa, him papa go say, "Make you, Joseph, go sit down. Which kind typhoid fever be this? And how your own senior brothers go dey bow to you?" But you know, this dream, and na person wey get open heart, na person wey get good heart, na person wey like him brothers, na person wey like make progress dey dey. He go tell him brothers, and as he dey tell him brothers this dream, he carry open mind dey tell them this dream. He tell them say, "Look, see wetin I dey see for my dream o." But him brothers come dey jealous am. They come dey jealous am because they see. E dey like anywhere where you see, e dey happen among all of us. If you get some people wey be your friends, or you get, if you dey for class, if you see any bright person, you go know. Your spirit go tell you, say, "This person dey bright. This person na Chineke boy or girl." You go see say the person go dey shine. The person fit no even get money. The person fit no dey even wear the best clothes or school uniform. The person fit no dey even buy himself beer or food as others dey buy. But you go see say something special dey for that person. And anybody wey dey good, anybody wey get good spirit go see say this person na very nice person. E go wan make that person friend. E go wan come closer to the person. My brother and sister, the only person wey dey succeed for life na person wey know say e no know something, but e wan know am. If you enter class, you go know say, "Look, I no know this thing, but I wan know am." You go see say, if you see person wey sabi am, you go wan make am friend so that you go know am. You go see that person dey always succeed. You go learn am. Because na so dem dey carry learn. So na Joseph na open heart person. He dey tell him brothers wetin happen. Many of you know this story, but I wan knack this story again. They come dey jealous. Come later sell their brother out of jealousy. Sell am. Finally, you know, person wey dey sell, this person wey dey sell am, sell am to another person. You know, that time wey slavery dey work now. Brothers wey don sell their brothers, they go lie for their brother head. Tell papa say their brother, something don kill, animal don kill am. Papa cry, cry. Now, you know, in those days, na phone no dey. You just kukuma forget. But finally, Joseph find himself for Egypt. You know, suffering now. But the story of Joseph na story wey dey very important for our everyday life. E dey very important because many of us dey pass through many things before you go reach where God say you go reach. You go see say you don pass through many things. You don suffer many, even you go. But make I knack this story finish, then we go begin explain am. Joseph reach. You know about Potiphar's wife now, oga wife wey wan sleep with am. He hold him ground, dey very steadfast. He know the kind God wey he dey follow. Know say God wey he follow, he get the fear of God. He no go disappoint am. After everything, you see, they still come imprison him. But that gift, that him talent, you know, still bring am out. Finally, he come kawashiate, he come explain Pharaoh dream. Pharaoh come make am prime minister. And the time wey he become prime minister, famine, food no dey everywhere around the countries wey dey surround Egypt that time. Na for only Egypt wey food dey. And why food come dey? Because Moses explain dream wey Pharaoh dream. So they come prepare, come put boku food for their barn so that starvation, hunger no go finish them. When the time for famine come, people come dey from come every yonder, they come buy food. Joseph brothers come, their papa come send them, make them buy food. He keep the last born, Benjamin, keep, send those old ones. Moses see them, he recognize them because he get foresight, he get spiritual eyes, God bless am. E dey look deep. You know, for my place, sometimes they go say, make you look on the ground, look anya. In where I come from, Igbo people, they go say anya eruhu gala. You know, you no dey put your eyes on the ground. You dey put your eyes up. You know, when it's proverbial statement, anya ruo gala, you should put your eyes on the ground. That means look deep. When you look deep, because many of us get all these gifts. Our instincts, they even help us. Sometimes you go come a place, now you go see say that environment no dey good. You go begin maintain. You go find way comot. English people will say, "Show me your friends, and I will tell you who you are." You know. So finally, him brothers come Egypt, come buy food. Moses do them. At the end of everything, this same guy, wey, you know, una know the story. Many of una know the story. This same guy put cup now, wey they carry bush, small bushel, wey they carry measure grains, make they carry, make it be as if they steal it, because he just dey look for how to carry brothers. But not minding say the people sell am o and everything, he still get that love for in mind. As they buy their grain, they go. He still send the soldiers go bring them back. They steal, they steal the cup. As they bring their brothers back, he detain younger brother. Say make they go bring their papa. Finally, na so as he reveal themselves, all of them come dey shame, come dey say, "God, our brothers wey we sell," you know that kind of thing. But Joseph said, "No, make una relax. Na so God do am. Because if to say una no sell me, I no go dey here, come dey give una food." And if you don read Bible finish, una go know say na so the children of Israel went to Egypt. Na so they carry dey there. Before you know it, later, that one na another story. But my title today na, "The rejected stone shall be the cornerstone." Na so e be. Joseph, una don see that same Joseph wey dey dream, wey dey tell him brothers, he go gather them. Say, "Brothers, so as I dey sleep today, see wetin I see for my dream o." He get open mind. He wan share with him brothers, but he no know say him brothers inside them, they dey jealous for am. They no dey happy say na their junior brother go big pass them. They no dey happy say na their brother. Many of them know say that dream wey e dey dream na special blessing. Because anybody wey Baba God bless, you no fit stop am. You go dey notice am. Even people go dey try to put am down. They go use blackmail. They go use everything. They go try to make sure say that person no see the light of the day. They go dey attack am everywhere. Even they go even, okay, I don talk am for Joseph now. Imagine, they go even use him own brothers, him own people wey dey around am, him own friends, try to bring am down. But brothers and sisters, anything wey you do against person wey God don raise up, you dey waste your time. Because English people talk say that destiny can be delayed, but it can't be denied. Destiny can be delayed, it can't be denied. The story of Joseph, na typical example. Na so e be. Joseph finally bring all him brothers and him papa too. But you know, people, they just dey shame. But after everything, he tell them, say, "Make una no shame. Everything na so God want am. Na so God." That is why we say anything wey happen in your life, you must thank God. You must praise Papa God. Because when we begin to get faith for God, to go in God, you go see say things go begin to move. You go dey praise God for anything wey happen, whether na good or bad. You get people wey wan travel, their friends go tell them, or somebody go tell them, make you no travel, make you no travel, make you no travel, make you no travel. Something go just hold them down. They no go travel again. That same travel wey they suppose go, the motor fit get accident. Everybody go come die. Sometimes we go know say, okay, na that motor I suppose dey. Sometimes we no dey even know. Sometimes something wey you suppose achieve, you no achieve am, e go dey pain you, but you know say e get something wey God dey comot for your eye. You see as Joseph own dey. Joseph brothers sell am to slavery. See stupid brother, every day na dream. So you go dey tell us our dream, say we dey bow down for you. Finally, this same brother wey dey sell, na him come get food wey they go chop, wey hunger nearly finish them. So that one come become that one. We know about the issue of Job in the Bible. Job suffer, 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 suffer. Devil finish am. Take everything, even him own wife leave am. Everybody run from am. E dey happen for our life now. You go see yourself, things go come dey very bad for you. Everywhere go come tight. Everywhere go come tight. If e don happen to me sef, e don happen to me. Even person wey be my friend come dey say, man, see this guy o. Oh boy, we think say you hold something. We no know say you no hold anything. I dey laugh for my man because I don pass through many things, so nothing dey shake me again. Nothing dey shake me for life because I don pass through many things. I say when I go begin write my memo, I know say e go touch many lives. Na why Baba God dey, anybody wey he say he go use to teach him people, or he go use to do many things among him people, he go first. Una know about Saul now. Saul wey become Paul. Paul is the greatest evangelist in the Bible. But Paul dey kill people now. Paul, you know, dey carry ear hear say Christians dey gather this place. The day wey he say, man, make I go finish the guys wey dey praise God for Damascus. Him own time come. No, na so e be. Job was like that. If everybody abandon him, including him own wife. But when he pass him own test, at the end of the day, God still resurrect am. What about our own Savior, who be Jesus Christ? As I tell you before, me, I be Christian. E dey work for me. Whether you be Christian or not, me, I be gidigba Christian. I know say I be sinner, but I believe in God. I believe in Jesus Christ because I don see the sign. He don show me sign. I don ask am before. Show me instant sign. If you say you are God, you just show me the sign. So na why if anybody talk from today to tomorrow, say God no dey, na laugh I dey laugh that person. Because me, I be the kind person wey dey doubt seriously. I dey like something wey I go see. So, and God know the kind pikin wey e get in me. I come dey, as something happen to me, I dey waka for this, na for this country. I dey waka for road. That was like 2 years ago. I say, God, this thing don dey too. No be say I go seminary as a small pikin, but that one no be say because I go seminary. No. You know, we be human beings. Sometimes you go dey, something go dey come inside your head, dey bring doubts on things wey, or you go think say you don go school, or you go think say, man, I get wisdom, I sabi this one. You know, some of us dey think say we sabi everything until something go come hit you. Something wey pass you go come hit you. You go know say, man, I think say I sabi this thing, but I no sabi anything. I dey waka for road one time. That was 2 years ago. Something worry me, and that thing go spoil something for me. I just prayed. I say, God, I want this sign. If you know say I be your pikin, you want make I do something for you, make you just give me instant sign. You just give me that instant sign immediately. And e don dey like three times, but that sign I no dey forget am, and I never tell am anybody except one person. And from that day, I never doubted God again, because the sign was like, take and wait, wait and take. So that one na beside. Wetin I dey talk today na, the rejected stone shall be the cornerstone. We know about Jesus Christ, how that one na big savior. So make I just leave that one. I want make I use our own everyday life relate. Starting from our families. Una know, una know. Sometimes, you know, in family, you go see say the brightest in the family, they go hate am. Over no just reason, oh, they go just dey jealous am. E dey happen, you wey dey watch me. E dey happen, e don happen to you. E don happen to me. You go dey wonder wetin you do. Your own people, you know, they go dey try to undermine you. They go carry blackmailing, spread, you know, because the devil know say Baba God dey prepare something big for you. So he go use people wey dey around you to try to bring you down. You go even dey surprised, say, man, see my own people, oh. I think say Adekunle be my friend, oh. See wetin he do me, oh. I think say Nomsa na my friend, oh. See wetin he do me. I think say Okeke na my brother. Why they do me like this now? If you go even see, sometimes your own papa and your mama fit even dey undermine you. You no even do anything, no. Sometimes they no dey carry their eye do all those things. I dey talk with one guy somewhere. We just dey, I think, he say, make we forget am. This thing wey we dey talk say devil, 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 devil no dey, dey for our head. I say that one na true. All those ones na true, but God still give. If you believe in God, you suppose believe say devil dey, because there's forces. If you believe say nature get force, then you suppose know say there are forces